Maintenant, ça suffit, gros dégueulasse. Dégage-toi. Ouais, tire-toi, va pourrir en enfer, Gallagher. Il y a peu, Frank a perdu l'amour de sa vie, Bianca. Atteinte d'une maladie incurable, incapable de supporter la torture de la chimiothérapie, elle a choisi de se jeter à la mer pour en finir. Depuis ce jour-là, le cimetière est devenu la maison de Frank. Le gardien essaie de le consoler, lui dit d'avancer, que c'est ce que sa fille aurait voulu voir. C'était pas ma fille, c'était l'amour de ma vie. Mon soleil et ma lune, le sirop d'érable sur des gaufres. Le jouet à construire dans mon œuf surprise. Mais le gardien n'en a rien à faire. Il le chasse. Une autre cérémonie va commencer. Frank doit partir. Frank est obligé de dire au revoir à son amour, une fois de plus. Pour sa propre famille, cependant, cette soi-disant fidélité n'est plus qu'un spectacle lourd et gênant. Putain, mais qu'est-ce qui tourne par rond chez vous? Cette femme, c'était mon âme sœur. Je parie qu'elle s'est suicidée uniquement pour plus que tu la saoules. T'as pas $5 à me prêter? Non. Je voudrais seulement allumer un cierge pour Bianca au pied de la statue. Non. Incompris par les siens, Frank se tourne vers la religion. Il force le passage, s'impose au confessionnal et demande au prêtre pourquoi Dieu lui a arraché Bianca. Mais le prêtre, déjà excédé par ce type envahissant, se contente de lui balancer une prière expéditive pour s'en débarrasser. C'est la volonté de Dieu, elle est dans un monde meilleur. J'arrive pas à voir que notre Seigneur soit un Dieu vengeur. Pourquoi t'es choisi de me faire subir une épreuve pareille? Fils, je vous salue Marie et allumez un cierge de Dieu. Bordel de Dieu, sa mère la pute. Chassé de l'église, Frank s'effondre complètement. Il se met à courir après toutes les religions, désespérément, comme s'il cherchait un refuge pour son cœur brisé. Mais rien n'y fait. Il finit par retourner là où il a toujours fini, le bar. Là, il raconte sa tragédie à des inconnus, parle encore et encore de la femme qu'il a perdue. Sauf que le barman et les habitués, eux, ils ont déjà tout entendu. Dites les gars, je vous ai parlé de la femme qui a changé ma vie. Pitié, pure lumineuse, à la poitrine mutile et à l'âme enchanteresse nommée Bianca. Elle avait des super nichons, on l'a compris, mon vieux. La douleur de Frank est devenue banale, presque sans valeur. Plus personne ne s'en soucie. Et pourtant, personne n'imagine que derrière cet amour soi-disant éternel se cache un secret absolument terrifiant. La nuit tombe. Frank retourne une fois de plus devant la tombe de Bianca. Qu'est-ce que j'aime cette